Unnuk manna toqqaannartumik aallakaatitassarput Ellen Christensenip Qallunaat Nunaanni TV2-mi oqaaseqarnera pillugu, meeqqanik aammalu pinaveersaartitsinermik suliaqartut maani studiami pulaartorissagatsigit, tassa unnummut politikerinik pulaartoqassanngilagut, kisiannili Line Dalentoft aamma Martha Lund Olsen maani studiamiipput, aammattaaq Sisimiut TV-ata studianiippoq Anissi Johnsen. Anissi, tusaagutsigu tikilluarit. Qanoq? Anissi tusaarpaluunanngikkaluarpaatigut, kisianni neriuppunga nipaa iluatsissasoq. Tassa siullermik aallaqqaatigalugu Ellenip nunatsinnut tunngasunik aammalu meeqqanik atornerluisarneq suliniannginnerlu pillugit oqaasii TV-avisi kalaallisut ataatigut allagartalersorlugu imatut takutilaariartigu. Hvad er det, der står på spil for Grønland her? Altså, det er utrolig meget, der står på spil i det her. Det er jo Grønlands fremtid, der står på spil, kan man sige. I og med, at der ikke er behandlingsmuligheder, så risikerer man jo som sagt, at de børn, som selv engang har været krænket, selv kan gå hen og blive krænkere. Så det er faktisk Grønlands fremtid, der står på spil, når det er, problemet er gået hen og blevet så stort, at det faktisk er hvert femte barn, der er seksuelt misbrugt. Lad os prøve at se på, hvad det er for nogle ting, der kan gøre, at det er kommet så vidt. Hvilke nogle forklaringer kan der ligge i den seksualkultur, som findes på Grønland? Ja, altså det er jo sådan, Grønland har været igennem en hurtig udvikling, og det ser man jo blandt andet, at der har været nogle helt andre seksuelle normer, hvor der i de små isolerede samfund har været tendens til, at man har haft seksuel omgang med sine børn, med sine familiemedlemmer. Og den hurtige udvikling har så måske gjort, at nogle mennesker har nok opfattet det som en normal del af deres hverdag. Altså, at man har taget den kultur med, at man deles om sine partnere med ind til byerne, eller hvordan skal det forstås? Ja, blandt andet, ikke? Men også det, at der var ikke nogen, der gik ind og sagde, at det var forkert. Og jeg mener, i og med, at medierne er blevet mere opmærksom på at begynde at åbne mere op for det i samfundet, så har det også ligesom været med til, at der er flere, der er stået frem og sagt, jamen, jeg har også været seksuelt misbrugt, men de har så ikke selv opfattet det som seksuelt misbrug, fordi de måske har følt, at det var sådan, som det skulle være der i gamle dage. Og der må man så sige, at i og med, at der ikke har været behandlingsmuligheder, og der ikke er nogen, der ligesom har sagt, at det var forkert, jamen så har man ligesom ført det videre, og først nu, hvor man begynder at åbne op omkring det, ser man så, hvor stort problemet egentlig er. Vi hører i indslaget, at det her problem, det kan bide sig selv i halen. Vi hører den mand, der hedder Rane Henriksen, fortælle, at han ikke kan få sit kærlighedsliv til at fungere i dag. Hvad betyder det for Grønland, at der går mange af den slags sårede mennesker rundt? Altså, det er jo skræmmende, at der er så utrolig mange mennesker, som render rundt og ikke kan få deres liv til at fungere. Og der er behov for, at man griber ind og giver behandlingsmuligheder for både dem, der er blevet krænket, og ikke mindst dem, der selv er krænkere, for at ligesom kunne få sat en stopper. Hvis ikke man giver en hurtig behandlingsmulighed for dem, der er blevet krænket, jamen så risikerer man jo som sagt, at de mennesker senere hen også selv bliver krænkere eller kommer ind i en kriminel løbebane på en eller anden måde. Ja. Men vi hører her i indslaget, at hvis der er noget, der mangler, så er det lige præcis behandlingsmuligheder. Ja, der er stort behov for, at man går ind og griber ind og giver en akut behandlingsmulighed for børnene. Ja. Kan Grønland løse det her problem alene? Altså indtil videre, så er der jo blevet oprettet de to behandlingscentre, en i Aasiaat og en i Nuuk. Men jeg mener jo da stadigvæk, at det ikke er godt nok, så jeg mener ikke, at Grønland på nuværende tidspunkt har formået at få løst problemet på en tilfredsstillende måde, som kan være med til at skabe en tryghed i samfundet, og ikke mindst i familierne og hos børnene og de unge. Hvad er det så, som vi her fra Danmark ville kunne bidrage med? Altså, jeg mener, at vi her fra Danmark kan bidrage med en ekspertviden, og jeg mener ikke, at vi i Grønland fra politikernes side kan blive ved med at sige, jamen altså, vi har ikke behov for en ekspertviden fra Danmark, fordi at I har en helt anden kulturel baggrund og en helt anden mentalitet. I kan ikke forstå os. Man bliver nødt til at sætte sig ned og tale ud om tingene og lære fra hinanden og på den måde være med til at løse de stigende problemer, der er i Grønland, fordi det er børnene, det drejer sig om. Det er børnene, der skal hjælpes, og her kan vi ikke blive ved med at tale om national stolthed. Ellen Christensen, tak fordi du kom. Selv tak. Inunnik isumaginninnermik perorsaarfimmi pisortagaallartoq Martha Lund Olsen uani erseqqissumik oqaatigineqarpoq katsorsaanermut periarfissaqartitsisoqanngitsoq. Taamatut inunnik isumaginninnermik pisortaqarfimmi tigussaasunik sunik massakkut suliniuteqartoqarpa? Ja, aallaqqaammut oqaatigerusuppara ila katsorsaaffimmik peqarpoq. Tassa meeqqat illuat taavalu aamma Aasianni taanna pisimasoq kingorna aaqqissuussamik katsorsaaneq. Aammalu kommunit arlallit psykologeqarput ullumikkut. Saannami meeqqanut immikkut sammisaqartoqarpoq psykologimik. Taavalu taassuma saniatigut aamma siorna uagut ulluunnuarlu paaqqinnittarfinni sulisugut 22 pikkorissarlutik aallartinnikuupput. Pikkorissarneqarlutik aallartinnikuupput, taanna pikkorissaaneq ukiuni pingasuni sisamani ingerlanneqartussaavoq. Tassani sulisut ilisimasallit misilittagaqarluartullu immikkut pitsaanerusumik meeqqanut itinerusumillu sullissinnissaa taanna siunertaralugu siorna aallartippoq. Line Dalentoft, illit pinaveersaartitsinermi ukiorpaalussuanngortuni suliaqartuuvutit. Taannalu immaqa katsorsaanermi massakkut atorneqartussat siullerpaartaasut aamma pitsaanerpaasut ilagissavaat. Ilissi pinaveersaartitsinikkut sunik suliniuteqarpisi? Suliniutit assigiinngitsut pingaarutilerujussuit aallartereerneqarnikuupput. Illoqarfiit assigiinngitsut kommunini suliniartut eqqarsaatigalugit. Tassani isiginiarneqartussaasoq pingaarnerpaaq immaqa unaavoq arlaannik pisoqarsimatillugu qanoq iliuuseqajaartarnerit, ikiorsiinermut tunngassuteqartut, meeraq pineqarpat. Taava tassani meeqqap nammineerluni misigissutimigut sanarfisassai toqqissisimanerulernissamut tunngassuteqartut, erniinnartumik qanoq iliuuseqarfiginerisa saniatigut aamma allarpassuarnik ulluinnarni atugarisaanut kalummarisartunik pisoqartarmat. Taakkua imminnut tigooraatutut ilerneri aallaavigalugit annertusitinnagit qanoq iliuuseqartarnerit pisariaqarnerat taanna assorujussuaq eqqumaffigineqalernikuuvoq. Aammalu pinaveersaartitsinermi sulinermi taakkua piaartumik meeqqat ajunngitsumillu perorsarneqarnikkut periarfissanik assigiinngitsunik isumagineqarnissaat taavalu paaqqutarineqarluarnissaat angajoqqaaninngaanniit. Anguniarlugu suleqatigiikkuutaani assigiinngitsuni soorlu perorsaasunit aammalu angajoqqaanit suleqateqarnermi aammalu atuarfinni. Taakku ataqatigiinnerusumik suleqatigiinnerunissaannik iliuuseqartoqarniarnera. Taanna annertusarniarneqarpoq. Aamma pingaaruteqarluinnarpoq taanna qanoq iliuuseqartoqartinnagu pinaveersaartitsinermi suliap isumaanik paasinnilluarnissaq. Taanna suli itinerusumik soorunami eqqartorneqartussaavoq aammalu periarfissiuunneqassalluni. Taava tassa maannakkut tusarparput isumaginninnermi pisortaqarfimminngaanniit assigiinngitsunik suliniartoqartoq aammalu maani Nuummi assigiinngitsunik aamma ingerlasoqartoq. Sisimiuni maannakkumut suliarineqartut Aanissi qanormita ingerlanneqarsimappat? Tassa eqqarsaatigissagut. Eqqarsaatigissagutsigu uagut Nå, Ajoraluartumik nipaa tusaannginnatsigu uteqqilaassavarput, tassa Aanis Johnsenimut Sisimiuniittumut apeqqutigaarput, maani suliniutit tusariaratsigit Sisimiuni sumut killittoqarnersoq aammalu suut suliniutigineqarnersut paasiniarpagut. Maannakkut iluatsissimanersoq takulaariartigu, Aanissi. Aap. Tassa Sisimiuni eqqaasinnaavarput uagut pikkorissartitsigaangatta taava tamatigut taakkua. Nå, ajoraluartumik nipaa iluatsinneqarparput, tassa Aanissi Sisimiuninngaanniit nipaata aqqutaata iluatsinneqarneranut, iluatsinniarnera iluatsillugu Martha Lund Olsen saaffigeqqilaassavakka. Tassa uani aamma Elinni oqaaseqarpoq tamakkuninnga suliaqartunik ekspertinik, tassa kakkalluinnartunik pisariaqartitsisugut. Maani nunatsinni taamatut suliniartunik naammattunik pikkorissulinik peqannginnatta? Akitinnagu una ilanngutilaassavara aamma pikkorissaasoqarnikuuvoq arlalinnik. Ukiarmi 99-imi maani seminareqartoqarpoq. Aamma ungasinngitsumik tusarsaavoq Maniitsumi aamma sulisorpassuarnik pikkorissartitsisoqarsimasoq. Uanilu aamma qaammammi Qaanaami pikkorissaasoqarnikuuvoq. Taavalu Uummannami aamma pikkorissaasoqarnikuulluni Tasiilamilu uanga ilisimasakka naapertorlugit. Taava pikkorissunik sulisunik amerlasuunik maani peqarpugut. Unaana isumaqarpunga annertunerusumik pikkorissaqqinnissaat aammalu sungiusartuarnissaq taamatut annertuumik nalaataqarsimasunik ikiuinissaq, ikiuinermut pikkorissarneqarnissaq taanna aamma amigaataasoq. Tassunga aamma ilanngullugu oqaasigisinnaavara ippassaani Landstingip ataatsimiinnerminni innersuussutigimmassuk ukiap tungaanut misissorneqassasoq ilaqutariinnik katsorsaanerup piviusunngornissaanut pisariaqartitat suuppat qanorlu ilillugu aaqqissuussisinnaavugut, tassa taanna ukiamut saqqummiunniartussaassavarput KANUKOKA kiipilu suleqatigalugit. Aap, taava siuteqqutikka oqarfigineqarpunga Sisimiuninngaanniinngooq nipaa iluatsinnguatsiarmat Aanissimut apeqqutigeqqissavara Sisimiuni suliniutit sumut killippat aammalu suuppat. Aanissip tusaalernerluta. Aap, tusaavassi. Suliniuteqartoqarpa? Peqataasimasut naapittarput aammalu tassani oqaloqatigiittarput qanoq iliuusissanik oqaloqatigiissuteqarlutik. Nå, aamma ajoraluartumik iluatsissimanngilara taava maannakkut maani iluatsissiisaa isumaqarpunga ippassaanikkunni Ellen Christensenip oqaaseqaataa pillugit Siumup inuusuttaasa nuna tamakkerlugu suliniaqatigiiffiata siulittaasuata oqaasii tusaqqilaariartigit. Aamma oqarpoq Ellen Christensenip meeqqanut atornerluisarneq pillugu oqaaseqarnermini nunarput kisiat ukkulluulusooq nipaqartariaqarsimanngikkaluarmat. Tassami ajornartorsiut nunarsuarmi sumiluunniit ajornartorsiutaammat. Nunarsuarmi allanitulli atornerluineq aamma nunatsinni pigaluarpoq, kisianni procenti qaffasinnerusutut ilaatigut oqaatigineqartarpoq. Tassa imaappoq soorlu oqarnittulli nunarput isorartoorsuuvoq. Sulisinnaasullu siammarniakkat aamma ikittuinnaapput. Tamakku ajornartorsiutaapput soorlu oqartoqarneratulli aamma ilumoorpoq kinguariaannut ingerlasinnaavoq. Taannartaalu kipiniartutut ikkaanni pisariaqarpoq katsorsaanissaq taavalu paakkutarinninnissaq pineqartunut pisimasunullu. Karen Banke Petersen aamma oqarpoq Ellen Christensen nunatsinni pissutsinik ersarissaanerusimasinnaagaluartoq. Tassa imaappoq ilinniartut suli amerlanerulissapput, tassa taamaasilluni tarnip pissaaneq ilisimasallit, nakorsat, sygeplejerskit, pædagogit allallu amerliartulissapput, taamaasilluni aamma taakkununnga pisariaqartitsineq naapertorlugu aamma ikiuussinnaasut ikiliartulissapput. Taavalu aamma ukuninnga sulereersunik pikkorissaaneq aamma tamakku ingerlanneqarlutik. Tamakkuninnga ersarissaasinnaanera isumaqarpunga annertunerusimasinnaagaluartoq. Karen Banke Petersen erseqqissaavoq neriuutigalugu tullissaanik meeqqanut atornerluisarnermut tunngasunik oqaluttoqassatillugu kulturitsinnut ikkunniarneqassanngimmata. Martha Lund Olsen, apereqqaalaassavakka illit, una nunatta isorartunerujussuaq taaneqartoq taamatut ikiorsiiniarnermut akornutaava imaluunniit sulisinnaasut imatut siammasitsigippat, taanna eqqarsaatigisariaqarani imaluunniit qanoq ippa? Ilumoorpoq, siammasissorujussuuvoq nunarput aammalu innuttaasut agguataarnerat. Taamaalilluni aamma soorlu ilisimaneqarpoq ilinniarsimasunik sulisussaaleqineq, pingaartumik isorartunerusunik ajornakusoortartoq. Aamma soorunami ikiorsiinniarnermi aamma taamaappoq. Taavalu massakkut naggataarutaasumik Sisimiunut, Sisimiuninngaanniit attaveqarniarluta misilikkaluassavarput. Aanissi Sisimiuni suliniutit sumut killippat aammalu suut suliniutaappat? Tassa pikkorissartareernerit kingornatigut inuit pikkorissaqataasimasut naapittarput taavalu suliniutissanik assigiinngitsunik iliuuseqarniartarlutik, taamaattumik taanna maani illoqarfimmi oqaatigineqarsinnaavoq suliniartoqarpoq. Taamaakkaluartoq aamma puigortariaqanngilaq, soorlu kingullermik AG-mi allaaserisaasimasut niviarsiarannguup pineqarnera. Tassani oqartoqarsinnaagunarpoq, iliuuseqarfigisariaqalerpugut massakkut taamatut atornerlunneqarsimasut meeqqat arnallu pisinnaatitaaffiisa annertunerusumik annertusarnerunissaa taanna immaqa killiffigisariaqalerparput qanorlu iliuuseqarfigalugu, takorloorutsigumi pisinnaatitaaffiit taakkua atornerlugaasimasut imatut eqqarsaqqajaannarsinnaammat pisinnaatitaaffii annikippallaartut ukununnga atornerluisimasunut naleqqiullugit. Taannalu immaqa suliniutissatut tullertut eqqarsaatigisariaqalissaaq. Aanissi, taamaalilluta nipaa tusarparput aammalu maanngaanniit studiaminngaanniit iluatsillugu. Una apeqqutit ingerlateqqilaarlakka, nalunngilara oqaaseqassamaartunik, kisianni apeqqutigilaarlara ilaatigut eqqaaneqarmat taamatut Eleni oqaaseqarnermigut inuusuttut meerartatta aammalu inuusuttutta nunanut allanut ilinniariartornerminni ilaatigut apersorneqarlutik kanngusuttaasarnissaat taanna anguneqarsinnaasoq. Imatut oqarfigalugit, ilissigooq kalaallit tamassi atornerlunneqarnikuuvusi meeqqat, atornerluisorsuuvusigooq. Taannartaa qanormita oqaaseqarfigissaviuk? Tassa soorunami eqqarsarnartoqartorujussuuvoq. Kisianni suliniutini assigiinngitsuni ingerlalereernikuusuni ukiunilu arlalissuarni maannakkut aamma ingerlareernikuusuni una anguniarneqarpoq meeqqap nammineerluni piginnaatitaaffini ilisimanerulissagai. Aammalu arlaatigut killissarititaasuminik, inuttut nammineq killissaminik qaangiisoqarniarpat aamma naaggaarsinnaanissamut piareersimanerunissaq tassani ilikkassagaa. Taamaalilluni aamma isummersinnaaneq, pissutsinut erseqqissumik isummersinnaanermi periarfissinneqassasoq. Isumaqarpunga maannakkut inuusuttut amerligaluttuinnartut taamatut eqqarsaatinik aamma anitsisinnaalersimasut pissutsit inuiaqatigiit akornanni ima ittuupput. Uanga nammineq isumaga ima ittuuvoq. Taamaattumik aamma isumaqarpunga amerliartuaartorujussuusut, taamatut appiunneqaraluarlutilluunniit aamma akisinnaasut. Ima tassami erseqqissumik oqaatigalugu kikkut tamarmik taamatut misigissitaanngillat. Aamma taamatut misigissitaasoqarsimappat atornerlunneqarsimallutik taava aamma qanoq iliuuseqarfiginiarnera maannakkut ima annertutigisumik suliniarfiuvoq, oqarsinnaanata taamaattussaannartut isigigipput, taamaanngilluinnarpoq. Taamaattumik meeqqat piginnaatitaaffii annertoorujussuarmik suliniutiginerani meeqqat nammineerlutik aamma paasisitsiniaaffigalugillu aammalu periarfissanik tikkuussiffigalugit ikiornerisigut aqqutissiuunneqassapput. Tassanilu aamma angajoqqaajusut killissamik qanoq ilinikkut qaangiisarnermik paasitinnerullugit ingerlataqarneqartussaalluni. Martha Lund Olsen, nunarsuarmi USA-mi aammalu maannakkut ilaatigut Danmarkimi meeqqat taamatut atornerlunneqarsimasut taqittarnerat, oqarumajunnaartarnerat pissutigalugu videokkut apersorneqarsinnaanerat periarfissatut tikkuarneqartarpoq. Maani nunatsinni taamatut eqqarsaatit qanormita siuarsimatigilerpat? Tassa ukioq aamma Retsvæsenskommissionimi innersuussutigineqarpoq aamma tamaani atorneqalernissaa. Neriuutigivarpullu piviusunngorsinnaassasoq ukiaruminngaanniit aappaagulu aningaasanik immikkoortitsiniarpugut pikkorissaanissamut sulisunik, kommunini sulisunik, politikerinik, kommunalbestyrelsini ilaasortanik, nunaqarfinninngaanneersunik, atuarfimmi sulisut, politiit, pinaveersaartitsinermillu suliaqartut. Tassani iluatsissinnaassagutsigu aamma taassuma eqqartorneqarnissaa neriuutigaarput. Agnes Simonsen Sisimiuniittoq, aperilaarniarpara siunissamut, siunissaq eqqarsaatigalugu suliniutissat maannakkut ingerlaqqittussat suummita massakkut piareersimasuutigineqarpat? Tassa imatut oqarsinnaavunga piareersimasuuteqanngilagut massakkut, kisianni una uanga oqalligissaqqissutut eqqarsaatigerusuppara pinaveersaartitsinermi suliaqarnitsinni atuartakkagut malillugit pisinnaatitaaffii Lenap eqqaareerigai, pisinnaatitaaffii meeqqat aammalu arnat atornerlunneqarsimasut pisinnaatitaaffiisa annertusarnerunissaat massakkut eqqartornerusariaqalerpagut, naligiimmik ingerlaaseqassagutta taava aamma atornerlunneqarsimasut, atugassat atornerlunneqarsimasunut meeraappata, inersimasuuppata, pisinnaatitaaffimminnik paasinninnissaat aammalu inatsisitigut taakkua piviusunngornissaat kissaatiginartutut oqaatigisariaqarpoq. Martha Lund Olsen, taamatut meeqqanut ajortuliorsimasut, ikkatiginnissimasut, pillaatissinneqartarnerat ilissi tukissinninngaanniit isigalugumita qanoq ippa, naammaginarpa imaluunniit sakkortuisariaqarpa imaluunniit qanoq iliortariaqarpa? Isumaqarpunga uanga iluamik oqaatigisinnaanngikkiga pissutigalugu taanna eqqartuussiviup tungaanut tunngasuummat. Aamma eqqartuussiveqarfiup taanna akisussaassagaa politikerilluunniit. Tassa taannaana ilissi siunnersuisutut pisortaqarfimminngaanniit atorneqarnissinni taamatut eqqarsaatersorsimasoralusi taanna paaserusullugu. Linda Allentoft, maani suliniarnissinni meeqqat eqqarsaatigalugit suna aporfittut annerpaatut taasinnaaviuk? Suli anguniagassagut arlalippassuupput, aporfiit assigiinngitsuninngaanniit aallaaveqartarput. Tassani immaqa inersimasunik suleqateqarniarneq tassani aporfiugajuttarpoq. Tassa imatut paasillugu angajoqqaajusimappata imaluunniit ilaqutaasimappata killissanik qaangiisimasut. Aamma taakkuusaramik ilaqutariinni assigiinngitsunik sanarfeqqitassani aaqqissuutassani imaat killiliisartut. Taamaattumik imaat meeqqat namminneerlutik misikkarissorujussuugamik, misigissutimikkut arlaatigut innarlerneqarsimaguni aamma angajoqqaanik illersuiniartarput imaluunniit inersimasumik ajortumik pinnissimasumik naapitaqarnissamut annilaangassuteqalertarput, taanna nammineq killiliisarnera akornusiisuusinnaavoq. Kisianni una sakkussaqannginnerput aamma nammineq sullissisutut, inunnik sullissisutut atortorissaarutinik assigiinngitsunik ilinniarsimanermi periarfissanik assigiinngitsunik nassaartorsimagaluarluta. Kisianni tiguinnarissanik innersuussisinnaannginnerput taanna nammineerluni aamma killiliisorujorujussuuvoq. Martha Lund Olsen, taamatut suliniarnermi siunissami meeqqat atornerlunneqarsimasut imaluunniit pinaveersaartinnerup tungaatigut inatsisiliorneq maannakkut atuuttoq naammaginartumik periarfissiiva meeqqat illersorneqarnissaannut? Tassa taanna aamma aasaq ataatsimeersuarnermi Sisimiuni aamma eqqartugassaavoq. Pissutigalugu massakkut meeqqanut ikiorsiinniarnermi peqqussummi pineqarami annikinnerpaamik iliuuseqarnissaq imaappoq mindsteindgrebsbegreb. meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissitsinnagit misilittagassat assigiinngitsut tassani pineqarami kisianni aamma taama annertutigisumik pisoqarsimatillugu, soorunami meeraq illersorneqartussaavoq. Aamma meeqqat pisinnaatitaaffiinik taanna erseqqissarneqarnikuuvoq. Taassuma saniatigut aamma eqqaassavara aamma immaqa malunnarpoq, naak inuit tamarmik tamatta pisussaagaluarluta meeraq ajornartorsiuteqartoq, naalliuteqartoq ilisimagutsigu socialforvaltningimut kalerriutissallugu. Kisianni illoqarfinni, nunaqarfinni mikisuni immaqa tamanna ajornakusoornarsinnaavoq, nalunaarutissallugu. Aap. Affarlertillugu. Aap, tassalu teknikkikkut ajornartorsiuteqarnerput pissutigalugu ajoraluartumik taamatut killilersorneqarluta aallakaatitsinnerput tamaanga naasariaqarparput ajuusaarutigaarput. Sisimiuninngaanniit nipaa takkunnaviaraluarmat. Kisianni qutsavigissagukka Sisimiuni peqataasoq Agnes Johnsen aammalu Martha Lund Olsen pisortaqarfimminngaanniit, isumaginninnermi pisortaqarfimminngaanniit aammalu pinaveersaartitsisoqarsuanngortoq Lena Dalentoft. Qujanaq peqataasinnaagassi. Unnussiorluarisilu.